Ya, lovers, ini semakin menarik perbincangan kita dengan Pak Gun. Sudah diceritakan bagaimana memulai hobi ini menjadi sebuah apa istilahnya jalan rezeki gitu Pak ya. Terus kemudian sudah diceritakan juga bagaimana proses beliau itu menjadi seorang penangkar resmi ya. Ini nggak main-main ini ya, penangkar resmi itu mungkin kalau boleh dibilang ini nggak banyak Pak ya yang nggak banyak. gitu ya. Makanya mudah-mudahan dengan nanti adanya tayangan ini bisa menjadi lebih banyak yang menangkarkan resmi, bukan menjual Mas. Oke. Tetapi kalau menjual ya nanti hasil tangkaran ya resmi. Tetapi yang saya sangat berharap sekali mudah-mudahan ini nanti menjadi sebuah apa ya, inspirasi buat teman-teman untuk mencoba menangkarkan secara resmi tindak ke BKSDA. Itu Mas yang saya harapkan. Oke, siap ya, lovers ya, itu catatannya dari Pak Gun ya. Nah, dan sekarang ini lovers yang mungkin banyak ditunggu-tunggu. Bagaimana sih ini kalau teman-teman ini Pak mau menangkarkan burung? Nah, kira-kira itu prosesnya bagaimana? Caranya bagaimana? Kesulitan-kesulitannya bagaimana? Dan ya apa saja diceritakan Pak, kalau bisa Pak ya. Dari burung apa dulu ini Mas? Agak-agak yang gampang dulu. Yang gampang dulu saya kasih contoh teman-teman yang nanti memulai dari yang kecil, karena sesuatu yang besar itu berawal dari yang kecil. Dari parkit dulu Mas ya. Nah, saya mencoba dari parkit. Parkit itu membedakan jantan betinanya kalau dia sudah berumur di atas 1,5 bulan atau 2 bulan sudah bisa terlihat Mas. Kalau dia jantan itu nanti warna hidungnya itu menjadi biru atau ungu keping-pingan seperti itu. Jadi kayak ping-ping begitu. Itu atau biru mengkilat begitu. Tetapi kalau nanti dia betina, dia akan berwarna putih atau coklat atau putih doff. Itu. Nah, kalau sudah menemukan 2 ekor parkit dengan ciri-ciri yang saya sampaikan tadi, nanti bisa dijodohkan, Mas. Cara penjodohkannya bagaimana? Kita gabungkan dalam satu kandang. Kita masukkan di situ, bisa dia hitungan menit dia langsung jodoh, bisa hitungan jam, bisa hitungan hari, atau bahkan nanti bisa berantem juga. Nah, bagaimana supaya nanti tidak berantem? Luangkan waktu sebentar, teman-teman. Nanti luangkan waktu sebentar, kita pantau dalam waktu beberapa jam begitu atau beberapa menit. Kalau nanti sekiranya dia aman di situ, dia tidak berantem, sudah bisa kita tinggal. Nah, nanti kalau sudah 1-2 hari kita lihat, kita pantau kalau dia sudah mesra, baru kita kasih glodok. Atau bisa juga nanti di kandang itu bisa sebelum proses penjodohan kita siapkan kandang berikut glodoknya. Tetapi itu ada kendalanya Mas, ada risikonya. Saya pernah ngalamin, saya sudah kasih kandang berikut glodoknya, ternyata di situ dia jodoh, betinanya masuk glodok, diajar di dalam Mas, tidak ketahuan, dan akhirnya dia cedera dan tidak bisa berjodoh. Dan pada fatalnya bisa juga menjadi mati kan begitu. Tetapi itu waktu itu hanya sekedar dia luka. Nah itu sebaiknya nanti kosongan. Nah kalau dia nanti sudah jodoh kita kasih glodok. Waktunya biasanya antara 1 sampai 2 minggu sudah bisa bertelur Mas. Sudah bisa bertelur. Itu kalau dari parkit. Itu berarti pertama membedakan jantan betina. Yes, betul. Kalau kandang itunya Pak, apa perjodohan itu? Ukurannya enggak, kandangnya itu tidak ada ukuran baku Mas ya. Ukurannya relatif sih. Saya bisa kandang yang saya ada di sini ini 40 kali 40 kali 40 pesagi kubus begitu. Kemudian ada juga yang ukuran 60 kali 50 kali 50. Ada juga yang kandang yang di sini ukuran 60 50 40. Jadi ukurannya bebas. Ada juga yang di bawah ini Mas hanya ukuran 40 25 30. Itu juga bisa. Jadi tidak menjadi patokan ukuran kandangnya berapa. Itu Mas. Nah, kalau burung itu kan berarti apa istilahnya punya masa-masa yang siap untuk dijodohkan. Iya, betul ya. Ada juga Pak. Ada. Contohnya untuk parkit tadi dia masa untuk matang fertilitasnya itu kalau yang saya alami adalah di kisaran 3 bulan. Jadi dari mulai dia anakan sampai ke 3 bulan itu sudah matang-matangnya. Sudah bisa. Seperti masing-masing burung beda-beda umur. Masing-masing beda-beda. Ada yang dia dari 2 bulan dia sudah mulai berjodoh. Tetapi ada juga yang sampai 3-4 bulan dia baru berjodoh. Nah, secara umum makanya dari riset yang saya jalankan di 3 bulan itu sudah ketemu di situ dia. Oke. Jadi kalau sudah mau berjodoh
mau kawin, Iya. selanjutnya telur. Dua mingguan, insya Allah nanti di 1-2 minggu dia akan bertelur. Setelah telur rata-rata 2 sampai 6. Bahkan ada yang 7 sampai 8 butir mas telurnya. Berapa? 2? Rata-rata di 1 sampai 6. Tetapi ada juga yang sampai 7-8 butir sekali bertelur. Ngaruhnya gimana Pak? Bisa dari pola pakan atau bisa juga dari kondisi burung yang fit. Yang ketiga memang dari genetik induk-induknya itu dia telurnya banyak-banyak gitu. Secara umum kalau di parkit yang saya kembangkan ini 5 sampai 7 lah kisaran itu. 5 sampai 7. Itu Mas. Ya. Oke, kalau masih contoh di parkit apa itu ya, yang mungkin menurut jenengan masih agak gampang. Itu setelah bertelur ya, bertelur, proses selanjutnya apa? Penetasan atau Ya, angkrem. Jadi proses pengeraman itu 18 hari, Mas. 17 sampai 18 hari telurnya sudah menetas. Telur pertama. Jadi selisih telur parkit itu 1-2 hari, Mas. Biasanya sekarang bertelur pertama, biasanya besok atau lusa dia akan telur yang kedua. Dan itu akan berlanjut bisa setiap hari, bisa juga selang 2 hari, Mas. Dan nanti proses menetasnya pun juga begitu. Jadi telur pertama akan menetas di 18 hari pertama. Kemudian nanti telur kedua kalau tadi selisih 2 hari, nanti di hari ke 19 sampai 20 dia akan menetas. Dan seterusnya. Kalau nanti telurnya rata-rata 5, berarti 18 plus 5, Mas. Nanti di hari ke 23 telur terakhir akan menetas. Nah, ada kendala sih, Mas. Jadi lagi-lagi kembali ke karakter burung, teman-teman sekalian. Tidak semua burung pasangan produksi itu pandai atau pintar merawat anaknya. Jadi naluri parentingnya itu beda-beda gitu. Ada yang dia telurnya 5 bisa menetas semua sampai besar, ada yang dia telurnya 5 nanti anak yang terkecil dia mati. Atau bahkan nanti anak yang pertama yang paling gede dia yang mati. Nah, maka dari itu butuh sentuhan kita lagi-lagi. Nah, tadi kan teman-teman sekalian sudah hobi di situ. Kalau memang sudah hobi terjun, luangkan waktu kapanpun, berapapun waktunya, berapa menit pun sempatkan kita lihat itu. Nah, itu yang paling pokok itu. Nah, nanti kalau dia ada beberapa pasang begitu, ternyata ada yang sudah umur 1 minggu, tetapi ada yang baru menetas 1 hari. Nah, sebelahnya juga demikian. Nanti bisa kita lakukan seleksi, Mas. Yang besar kita pindah dengan yang besar, kita jadikan satu. Yang kecil kita campur dengan yang kecil. Supaya apa? Nanti proses dia mendapat asupan pakan dari induknya itu dia seimbang. Tidak apa-apa kita ganti-ganti induknya begitu. Kita pindah-pindah di gelodok sebelah-sebelah itu bisa gitu. Saya kasih contoh, Mas. Kebetulan di sini ada anaknya yang kemarin keluar anak 5, tapi ini parkit ini induk yang anak yang pertama sekali sudah saya ambil dan sudah saya jual, Mas. Sudah laku, pemirsa sudah laku. Nah, ini urut-urutannya ini, Mas. Ini anak-anak saya, Mas. Nih teman-teman, perhatikan. Anak pertama selisih hanya maksimal 2 hari dari telur yang kedua. Nah, makanya dari umurnya pun, dari bodinya pun dia berubahnya kelihatan sekali. Kemudian dari anak kedua yang ketiga, nah selisihnya juga hanya 1-2 hari. Nah, yang ketiga dengan yang keempat hanya 1-2 hari juga. Nah, yang tadi saya sampaikan adalah kadang-kadang teman-teman mengalami induk yang dia parentingnya kurang bagus. Anak pertama sudah sekian, anak yang terakhir ini biasanya yang kalah makan, Mas. Di induknya dia ini dilolo bagus, yang ini kepidak-pidak, keinjak-injak sehingga dia kalah. Nah, ini luar biasa ini induknya nih. Luarnya dia dark blue semua nih, mantap nih, hitam-hitam semua. Karena dia induknya adalah itu adalah mauve yellow face. Jadi anaknya memang saya mencoba untuk saya silang-silangkan warna dan jenisnya sehingga dia nanti anaknya saya berharap bisa beranak warna-warni. Nah, ini contohnya nih teman-teman sekalian. Jangan lupa subscribe, like, komen di sini. Itu. Kalau penjenengan penasaran, kalau pemirsa semua penasaran, mari saya bantu. Jangan lihat harganya, jangan lihat berapa lakunya, tetapi ilmu yang sangat berharga di sini apa? Penjenengan, teman-teman sekalian nanti akan tahu proses. Proses itu yang mahal. Ilmu dasarnya penangkaran adalah kita memahami proses dulu. Yang tadi saya sampaikan di depan adalah permulaannya. Kita tahu karakter yang tadi saya sampaikan di murai batu, tahu karakter begini. Kalau kita sudah tahu watak, kita sudah tahu karakter induknya, mau anaknya kita ambil, mau kita apakan, udah ya ini jadinya. Ini saya kembalikan pun nanti induknya akan dengan lahap lagi, dia akan melawah lagi. Itu teman-teman sekalian. Proses selanjutnya adalah apa, Pak? Setelah ini, Pak? Nah, setelah ini selesai, ini ada 2 opsi. Opsi pertama, kalau memang nanti akan saya ambil kayak tadi yang dicontohkan oleh anak saya Sekar. Kalau memang nanti ini untuk sebagai bahan free fly dari teman-teman pemain free fly, yuk jangan lupa
like, subscribe. Ayo. Bola-bola free fly seluruh Indonesia. Nah, ini sudah siap untuk kita ambil, kita feeding sendiri, Mas. Jadi sudah kita siap untuk menjadikan bahan free fly, kita lolos sendiri, kita latih. Kita latih, biasanya latih yang pertama adalah kita latih untuk respon. Kita buat dia lapar, setelah lapar nanti bisa dengan peluit kita semprit titit. Nah, begitu lapar dia akan kasih makan, kita kasih makan. Nah, nanti kalau dia akan kita kasih tanda itu berulang, kita kasih isyarat itu berulang, tanpa dikasih makan pun dengan kalau dia mendengar suara peluitnya dia akan datang. Harapannya ke situ sampai nanti dia bisa terbang atau bisa juga dengan nama, bisa juga nanti dengan bonding-bonding pointer, bisa topi, bisa apa ya itu Mas. Nah, ini kalau misalkan nanti untuk kita siap jual bahan baku pun juga sudah siap Mas. Jadi nanti teman-teman, yuk yang pengen bahan baku belajar free fly datang ke rumah hobi. Nah, itu Mas, ini sudah bisa menjadi untuk bahan free fly. Tetapi kalau nanti hubungannya dengan tadi penjenengan tanyakan, umur berapa siap untuk kita produksikan kembali? Ini kurang lebih umur 12 hari sampai 15 hari, Mas. Nah, maka kita tarik garis ke depan 3 bulan ke depan, ini sudah menjadi bagian dari ATM saya, Mas. 3 bulan ke depan dia sudah menjadi bagian dari ATM saya. Mantap. Gitu. Mantap. Oke. Untuk perawatan khususnya ada nggak Pak? Perawatan khusus kalau saya hanya rutin obat cacing, Mas. Jadi obat cacing itu mau dia cacingan mau tidak, saya buat alarm. Per 2 sampai 4 bulan sudah pasti semua burung saya termasuk unggas ayam hias saya kasih obat cacing, Pak. Itu obat cacingnya gimana, Pak? Obat cacingnya saya ikutkan diminumnya. Jadi saya puasakan, jadi untuk 1 hari begini pagi saya larut semua airnya. Nah, besok pagi saya kasih obat cacing, saya larutkan di air untuk di tempat minumnya semua, dan hari itu harus habis. Kalau misalnya tidak habis, besok paginya saya buang lagi. Itu Mas. Obat cacing cair gitu. Obat cacing cair. Dan di kemasan dosisnya kalau saya untuk anak-anak itu, yang anak-anak obat cacing anak cair itu saya larutkan di 2 liter air. Nah, nanti kalau misalnya masih kurang di 2 liter air untuk semua burung saya buat lagi untuk saya larutkan di situ. Atau bisa juga dengan tetes, banyak dijual di poultry, itu juga kita ambil. Tapi kalau dari tetes, waduh, saya bisa 2 hari Mas. Saya harus nangkap burung-burung saya semua. Oke, kalau untuk perawatan induannya Pak pasca? Perawatan induannya biasanya kalau pasca ini saya semprot dengan desinfektan Mas. Oh ya teman-teman, satu lagi, kalau nanti sudah mencoba untuk menangkarkan, jangan lupa HP-nya alarmnya jangan hanya alarm kalau mau apel. Yang teman-teman yang masih muda-muda ya. Kemudian bapak-bapak yang seperti saya, jangan alarmnya hanya jangan kalau alarm tagihan. Tetapi harus tambah satu lagi, alarmnya adalah alarm untuk proses untuk pengobatan, untuk pencegahan vitamin dan obat cacing. Nah, itu kita tambahkan itu per 2 bulan, bisa per 3 bulan, bisa per 4 bulan. Itu nanti kita coba itu. Saya juga secara temporari Mas, saya ambil sampling secara beracak, saya ambil sampling esesnya, fesesnya, jadi dari kotorannya saya ambil, saya bawa ke KKLH, jadi ke klinik hewan sekitar saya cekkan di situ apakah burung saya ini sakit atau tidak. Nah, nanti hasilnya kan dari teman-teman dari balai kesehatan hewan, saya bawa ke sana Mas. Kalau ini Pak untuk pakan untuk mencetak misalnya, ini udah siap dijodohkan, mau dikawinkan, ada pakan-pakan khususnya nggak kira-kira? Secara umum sih saya tidak ada sih Mas ya, tidak ada. Cuman ada tambahan sih memang. Jadi kalau sudah sebelum saya jodohkan, biasanya kan saya taruh di polier Mas. Jadi saya satu kurungan, satu kandang ini saya campur antara 5-10 ekor yang sudah saya pilih. Nah, itu pakannya secara umum semuanya sama sih sebenarnya. Tapi begitu dia sudah saya pisahkan untuk saya jodohkan, dia akan saya tambahin biasanya. Yang pertama adalah memang saya kasih antibiotik. Antibiotiknya saya beli di poultry. Jadi kayak vitamin-vitamin secara umum itu saya beli di poultry untuk tetesan di pakan. Kemudian yang kedua, saya di situ juga tambahkan extra fooding. Kalau biasanya saya kasih kangkung sebagai salah satu contohnya, saya kasih kangkung seminggu 3 kali. Nah, ini bisa 4 atau 5 kali saya kasih kangkung untuk dia biar dia tambah fit begitu. Kemudian dia juga saya kasih jagung Mas, jagung manis. Jagung manis saya rata-rata selang-seling seminggu 3 kali juga. Hari ini jagung, besok kangkung, besok jagung, besok kangkung. Nah, yang saya kasih itu. Itu Mas, tambahannya di situ. Iya. Oke. Nah, ya lovers tadi sudah sedikit diceritakan ya, contohnya ya. Itu untuk parkit Pak ya. Tadi contohnya untuk parkit.
Nah, pasti ini dia lovers di rumah penasaran, Pak. Kalau burung yang lain gimana, Pak, ini, Pak ya? Kok hanya parkit saja ini yang diceritakan. Tadi contoh, Pak ya. Tadi contoh saja. Nah, dia lovers, kira-kira mau nggak ya kalau misalnya nanti Pak Gun kita minta ajari untuk apa istilahnya? Untuk apa istilahnya, Pak? Perkawinan dan juga apa kalau di burung itu penjodohan, perkawinan, proses penjodohan ya, itu di burung-burung yang lain. Kira-kira mau nggak kira-kira? Nah, kira-kira DA lovers mau atau tidak? Kalau DA lovers mau, komen dulu dong ya. Mau atau tidak nih kira-kira? Oke. Nah, kalau mau ya silahkan komen. Kalau dia harus benar-benar mau, nanti Pak Gun siap ya untuk memberikan informasi. Siap. Nah, sekarang juga siap? Siap. Wah, oke. Buat polling Mas. Jadi nanti di episode yang akan datang nanti apa yang akan dijodohkan nanti yo yang komen yang terbanyak permintaan terbanyak Mas. Oke. Gitu ya, Jalur ya. Jadi kira-kira mau apa dulu? Burung apa dulu gitu, Pak ya? Ya, nanti permintaan terbanyak apa yang sekiranya saya ada di sini akan saya penuhi dari pemirsa sekalian. Oh, itu Jalur ya. Jadi rugi nggak subscribe ini ya? Gimana sekarang? Subscribe dulu ya? Ya. Ya. Bagaimana sekarang ngomong? Subscribe, like, ya. Jangan Subscribe, lupa. like, jangan lupa. Jangan lupa apa? Oh, Komen. ya.